Şimdi değerli arkadaşlarım, bu mavi yıldız çiçeği, bu çiğdem. Burada fark etmemiz gereken bir şey var. Bakın, çok ilginç bir şey. Buradaki yaprağı nasıl deldi çıktı bu. Şimdi buradaki olay, yaprağı ben çöple delmeye çalışıyorum. Bakın delemiyorum. Delmeye çalışıyorum, delemiyorum. Ama çiğdem o yaprağı delmiş ve kendini gün yüzüne atmış. Bence çok ilginç arkadaşlar. Burada kardelen çiçeği, mavi yıldız çiçeği ve çiğdem kardeşliği. Doğa birleştirir.